Krásný dobrý den! Společně s Matúšem jsme si pro naše soutěžící připravili jedno velké překvapení. Ak chcete vedieť, že o čo ide, tak sledujte náš špeciál až do konca. Ladies and gentlemen, začína sa The Voice Challenge! Ako vidíte, ring je už pripravený a ako správny každý MMA fighter alebo zápasník má svoj veľký tím a ten tím ho podporuje. A tak sme sa rozhodli, že do každého týmu privedeme aj my nejakú posilu. No řekněme spíš takového strážného anděla, který má sociální sítě v malíčku, který vás sleduje a který vás bude podporovat až do konce vašeho působení v této soutěži. Je čas si strážnych anielov predstaviť! Ahojte, já jsem Tereza Mašková a budu se starat o tým Vojty Dika a právě věřím, že v jeho týmu je určitě vítěz The Voice Československa, takže nás sledujte a budu u toho s vámi. Mějte se, ahoj. Čaute, zdravím z dovolenky. Moje meno je Queen Plačková, alebo Zuzana Plačková, pre tých, čo ma nepoznajú. A práve ja budem podporovať tým môjho dobrého kamaráta Kaliho, pretože si myslím, že je víťazný. Ahojte, moje meno je Ema Drobná a veľmi dobre viem, aká je táto súťaž náročná, preto vás chcem podporiť. Môj vítěz je v týme Jany Kiršner a já si tento tým budem hýčkať. Ahoj, všechny vás zdravím na dálku, jsem v Arizoně, takže jsem hodně daleko, ale i na dálku fandím týmu úřadujícího vítěze Pepe Vojtka a doufám, že se postaráme o to, abychom to vítězství a to, že zlopomyslný jen tak někomu nepředali. Takže týme, držte se, jsem s váma a vidíme se brzo. Ahoj. Ako ste správne pochopili, ide samozrejme o challenge. No a o co v ní půjde, na to se podíváme právě teď. Je to stávka ako každá iná. Naši social coachovia sa budú usilovať o to, aby vyhral niekto z jeho tímu. Keď sa tak stane, ostatní influenceri budú musieť splniť výzvu, ktorú si pre nich pripravil víťazný coach. Čo je predmetom výzvy, je zalepené v červených obálkach. Tie otvoríme až po vyhlásení víťaza The Voice Československo 25. mája v priamom prenose na Markíza.sk a Novaplus.cz. Ahoj. Ahojte. Nepôjde iba o stávku. Naši noví hráči sú zároveň aj super fanúšikovia svojich tímov, osobnosti pod drobnohľadom médií, ktoré majú sociálne siete omotané okolo prstu. Svojich zverencov by preto mali dokonale pripraviť na realitu showbiznisu po skončení súťaže. Moje zbraně můžou být maximálně ty, že je podpořím, jak budu moct. Budu jim radit, aby ta cesta pro ně byla co nejjednodušší, aby věděli, jak se poprat s případnou závistí, s negativníma komentářema třeba, kterým taky budou chodit, protože s tím je to prostě spojen a patří to k tomu. Asi také otrepané, že ako im budem radiť, je to, aby boli sami sebou. Naozaj je to asi to najhlavnejšie, pretože podľa mňa, keď je niekto v nejakej póze, tak je to ľahko vycítiteľné. Tak ja si myslím, že v tejto súťaži je tým Kaliho určitým spôsobom podceňovaný, pretože Kali je reper a nie je spevák. A myslím si, že práve to ma tak zaujalo ísť aj do týmu Kaliho, skrz toho, že ukázať tým ľuďom, že my proste na to máme a my to vyhráme a ja vlastne ani nepochybujem o tom, že my by sme to nevyhrali. Že prostě jsem si tím prošla, tak vím, jaké to jsou nervy, tak když budou na mě mít cokoliv, tak se jim pokusím poradit a pomoct, ale to, co říkám pořád, hlavně je důležitý být sám sebou a užívat si to. The Voice Challenge sledujte na všetkých sociálnych sieťach The Voice Československo a televíziách Nova a Markíza, profiloch Zuzany Plačkovej, Emy Drobnej, Zorky Hejdovej a Terezy Maškovej. Všetky ich videá, fotky a výzvy sledujte pod hashtagom The Voice Challenge.